Kan ka Manong Roger. Manong Roger. Kan ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adal. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kara kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti panakay drama ti pakasaritaan ni Jennifer ti Ilocos Norte. Kastoy ti linawon ti surat na. Ken ka Manong Roger. Ilingad daklatan ikinagan a Jennifer titoy Ilocos Norte. Nagkamangak iti datya programam, takayat kumet nga iburay, ti kapadasak, ken ti problemak. Marang no iti panakay patangatang na, makaibatyak iti adal ken ulidan. Karunaan ti amin, mabalakadan nak. Kasti man tinangrugyan ti amin. Masulitak nga glaba kadagdalos, iyuldag kumangki din. Kaya po unay laki din aya, nagangot aglawlaw. Ay na, nagsasanot tumot, dagiti karubang agdalos. Ay, apaw, nagangot, nagbangset, di dalangatan maangot. Itay pay dito bakit kulasa? Sao. Akas lamang paspasagid. Hoy, bakit kulasa? Naglaing kan ngagpasagid. Di ka pay lagkurad. Awanan ka itibaen. Sika kumaat agkurad, tadi mo amut agdalos itarubayan yo. Anya ko matpakibibyangan nyo, orejak amo tagdalos itarubayan mi. Nakabangbangset, nagangot. Di ka pa'y amu adalusan ti ubong ti baboy mo. May sa ti baboy mi. Wan, ore may sangam nakarugrugit. Nakabangbangset, tadi mo amu adalusan ti kulungan na. Awan bibiyang mo na. Tiyempo manen ti panagtutudo, kat no di ka amu ti agdalos, amangan no pagitlugan ti dengget arubayan nyo, nagrugay. Kumanaw kan, sika bakit? Amangan no mapenget ka din oras. Panaw! Anya? Nagsinlong ba't kay manan kinina nakulasa, Jennifer? Kasta ngagpay sulakay. Iso ang nagsakit ti tel ko tanahay bladak. Nay, anadama, taamangan no maatake ka. Anya nga min ayat tinagsinlong batan nyo manan kanina nakulasa. Naglaing ngagpasagid. Apay, anya timbagbaga na dya bakit? Ammom gari lakay. Nakabangbangsit kanutim ang angot na. Tada kanumo dagiti tattao adi na ammut agdalos. Katsyak ti paspasagidan na. Iso asinong bata ko na. Ay na bakit? Agdalos ka ngamin iti arubayan Nakaado awara kas kadaruot. Di kamot kami nagsagad. Kano sikat makaamo, sikan atag karaid. Awan mo't araramidam. No apay di ka agdalos. Masulitak nga rod. Ngam agrek-reklamon nagiti ka aruba. Agdalos ati mayat. Diyak mo't iparit na iso ti kayat da. Naimbangal daw mo, Jennifer. Ha? Asino ka? Saan ka may lasin ta nakakalugong kay ti dakkel? Saan nakareban kay tinangisit? Agore kang rontek katak ti kalugong ken reban ko. Tapno malasin na. Ha? Si kamot gayam Kapitan Ambros? Apay, adda ka di manen COVID ta naka-face mask kayo mat, Kapitan? Awan. Ngam nabangsit kaglawlaw. Isaan naka-face masak. Pagpaisugayam ti naidanon kanyak a report. Ha? Anya report, Kapitan? Anarugit ti arubayan nyo kastamad di ta unag ti palayaw. Awan bibiyang nyo, Kapitan. Balay ni mat, arubayan ni mat. Adda pakibiyangak. Takas kapitan nyo. Pagrabangak akitaan ti pagsayaatan nyo akabaranggayak. Nalaing. Naglaing kayon, Kapitan? Nagalas ti sursurom. Apay, langak ayat ti papatiray ukan. Isot pa nagkitak. Umay kantoy di barangay. Tagsasarita tayo. Anya ti pagsasaritaan tayo, Kapitan? Tireklamo ka na kayo nagiti tattao. Nang runa nagiti kaarubayo. Apay, anyat indandanon da kada kayo, Kapitan? Apay di mo ammo.
kita am taglawlaw mo atap na amom. Oh, anya ti makitam. Awan mo, ti makita akarkar na. Well, saan na nakarkarnakin ka na iti makitkitam awara kada rugit iti arubayan nyo. Naruam kang amina na makakitkita iti ado aruot kada wara. Nagalas ti sursuro, makapitan. Siyak pa iti naalas ti sursuro na. O Jennifer, dakkel ti epekto na kada iti kaarubam ti kinarugit ti arubayan nyo. Ay, awan bibiyang taasino man apulano. No narugit arubayan mi met. Di mo kadyam mo. At tinarugit nga arubayan, wano pagdaangan, kat isot ka ay ayo na gitila mo. Ay nakapitan, kabutang yuunay dagitang insekto, idinto ta nagbabasit da, naglakada lalos iten. Agpaiso ti kunam. Analakala nga pisitan na gitila mo. No matsamba mi da. Ngem kasanon, no ti kimagat ken kagat dengke. Tikat butbutang yun iti dengge. Masaom na ita. Di mo pa'y napadasan tinadengke. Katalagamat. Diyak pa'y napadasan tinadengge, kapitan. Tati makitkitak amadengdengge, kat dagiti nadalos sa arubayan na kun pagtaangan na. Saan da ka lang kami na matsambaan na giti lamok adengke? Ay nakapitan, no dengge ti pagsasaritaan, kaputan na bangsit ti arubayan, may mabangsitan dagita adengge. Aliya. Wan kapitan. Iso ati rumbeng kumaamay suro kadagiti kabaranggayan tayo, kat saan da unay ngagdaldalos, tapno mabangsitan dagiti lamok, kas kadadingge. Baliktad sa tilubungan. Ay nawan kapitan, kas makita yumot kada kami agasawa. Ibagbagayo ang nakarugrugit ta arubayan kada unag ti balay mi. Ngam kaasi ti apo, saan kami paimot anadingge. Urayan nyo ah. Ay, ang mga nungun una kayo pailang amadingge, kapitan. Anya, tila nagtorturo ang anang ti saritaan. Umay kanto iti barangay hall. Kapag sa saritaan tayo ti reklamo ken karag iti karubayo. Saan na ka mabuti nga sumango kadakwada, kapitan? Into na ano, ti panagsasarita tayo. Urayan ti summons mo. Isunto ti paragsasarita tayo. Oh, Jennifer, nakapanimid ka matanasang patak. Ada problema klakay. Anya deta? Wano, awanan pagsukatam, tamurang aminan. Iso ti problema. Saan aday ta ti problema? Anya nga ron? Tiyo may ni kapitan dito'y balay. Anya? Apay, anya inaramid ni kapitan ken ka. Adan to ka no summons ko. Anya? Apay, anya ti basol mo? Narugit ka no ti arubayan ta. Iso apasumunan nak, tain reklamo dak dagiti karuba. Nang runa da dya, bakit kulasa? Anya? Kasta unay ti panagsao-sauda may papankanyak. Idi napanda nagreklamo kini kapitan. Dagiti awanan bain? Numabalin dyak kayat ti mapan. Iso asikan tulatan ti sumango kadakwada. Ay, diya kaya. Sikat yung reklamo da. Iso sikat yung makisango. Unangam, Di mo't saan ka ang mabuta nga sumango, iti uray asino apulano ako nam. talagamat. Kat, apay nga rod, adi mo kaya ti sumango, kadang iti nangireklamo ken ka iti barangay. Amangan ngamin, no damangag ko pagpungtutak. Kat mapenget ko da. Anya, Amumot kanya ko, saan na ka makatuptupal? makamo ka. Si kantumot ngamin. Di mo pa ngamin amo ti agdalos. Ita, inreklamo na ka. Nasaya at nadanon ka, nanakulasa. Ah, Jennifer. Oh, apay nga mulagat kayo, nakakita kanyak. Ada ka di bagam kanyak, tembay ka. Ada nana, ngam di ka din pastrikan. Ala, sumbrek ka ah, tadi ti unag ti pagsaritaan ta. Nagdalos mo ti datar ti balayo, nagsilap. Siyempre, kaplur-plurwaks ko, isuan na silap ti datar. Ang napadas yun, tinadingge, nana. Naminduan adaras, nadingge ak. Apay, amagus-gustuan na kayo tilamok, idinto ta nakadaldalos kayo, mut nana. Diyak amo, ngam tirason, kat nakagatak iti dingge, alamok, iti mayak, iti balayo. Anya?
Wan, isut atap ko ang nakakagatak iti lamok. Idi Mike iti balayo. Ay, awan lamok me, dinggin ana. Isu adiyo bagbagat ti kasta. Isu lakit de, ti nakakagatan kanyak ti lamok adinggay. Kunak lang aruden, adiyo ipapilit. No adda kumadinggay iti balay me, nabayag kuman, anadinggay kami iti asawak nana. Ay katurayan nyo Apaan kay kumakat? Ngam gaputad dakit ti balayo, saanen? Ibagaklatan ti gagarak, tagawid akon. Anya gamin ti gagaram aya. Umay ko ibaga. Amaluksawak iti panangireklamo yo kanya iti barangay. Saan lang nga sisyak tinangireklamo ken ka. Amin kami, akaruba. Gapulaeng ti kinarugit tarubayan mi. Wen. Tay ko na akong nanakulasa. Awan bibiyang yun no narugit man tarubayan mi. Adda ta agraira nga rudon ti dingge ti purok tayo. Gapo iti kinarugit tarubayan nyo. Awan lamok mi adingge. Da kayo ti paggapgapon ti lamok adingge. Tada kayo ti madingdingge. Ay, di mo ibagbagat ti kasta, tanadalos ta rubayan may. Awan pagitlugan ti lamok, puno kiti-kiti iti balay may. Nanakulasa, no adda lamok may adingge, nabayag kami kuman anadingge kinigari nga asawa. Basta da kayo ti paggapgapuan ti lamok adingge. Tadi mo pa amutag dalos. Aga-awidak manlangan. Ang mga numapenget ka din na oras na nakulasa. E yoray mo langan ti sumons kang ka ti barangay. Tayo ito barangay ti pagsasaritaan tayo. Apay nga takas la sumsumgar matan ti dot-dot ko. Kasla aglaladotak pay kit din na naggapo iti balay danan nakulasa. Nakakon pa kayo. Mayat tanasapa ka simmangpet. Ni, apay nga agdaldali-kip-kip ka. Malamlam minak. Anya, malamin ka kat nagpudot ti panawon. Malaminak ni sumsumgar ti dot-dot ko. Kanaglaladutak. Madi ti bagbagik. Ay kat agtumar ka Nagtumarak itayon. Barang mayat tong arudan ti bagim no madamdama. Iturog mo pa lang bakit? Gari, lakay. Umay ka man. Apay, kanya ti bagang bakit? Ay, malamlaminak ka nakabarbarak. Agur-igurak. Kung nagpeso, nakabarbara ka. Nangato ti guri-gur mo, bakit? Ha? Iti panagban mo, nagdaringongo ka pa Kung nagpeso, nagadumot tan tagrar. Ipan ka ni hospital, bakit? Gari, lakay. Matayaksan. Nagkapsot akon. Anya ayat ti sakit ko, apaya nagdaringongo aken kastoy ti kasasaad ko. Kung ti doktor anadinggi ka, so nakapsot ka, nagdaringongo ka, bakit? Kasapulan ka no, masalinan ka. Anya. Dahil ti problema ka. Awan mo't mayat nga agdolar, kadagiti gagayam kan amamota. Imasidagak pa yan, kadagiti karoba ta akaap-apam. Talagang awan mayat nga agdolar. Problema pa iti kadakalan ti bilta dito ospital. Matayak lang o mga rodan. Sana, di ba ibagbagat kasta? Ikarigatak ti agsapol. Kan urela ko tanti balay tan isut kasapulan. Tapno adalang pagpaagas mo, bakit? Agpay sumot ngamin, anagumuka ng tilamok adinggit, arubayan kan unag tibalay ta. Gabot kadot wara, kan kinarugit. Wan bakit? Putnuray ta. Idaday may nag-inspect iti arubayan kan balay ta. Nakita da nga ano ti kiti-kiti, wano itlog ti lamok nga agbalin adingge. Agam, saan mon apanunutan ray ta? Inton agimbag ka. Sursuruam ton ti agdalos. Wan lakay, ngam no ilakom ti balay ta. Awan ton ati pagyanan ta, kandalusak. Awan ton. Manong Roger, daytoy ita ti problema mi nga agasawa. Gapo iti kawan kwarta nga ornong mi.
Kapilitan nga inla ko ni Gary ti balay mi, ket iso tinausar a pinagpaagas ko. Iti agdama, makikabkabbalay kami iti balay ti kabsat ti asawak. Ngam tirigat na, saan kami nga agkatunusan iti abirat ko. Kaya't kon ti pumanaw iti balay da, kaamangan no maapak ti abirat ko. Ngem awan met sang bayan mi asabali iti asawak. Anya ti aramidag, pangaasim tabalakadan nak. To'y pagayam mo, Jennifer, ti Ilocos Norte. Pagayam Jennifer, daytoyen ti ibagbagada, ken kuna amis mo ti Biblia, at ti asino man adidumngeg iti patigmaan, ket sumrek iti karigatan. Tanod dimngeg ka kumaidi iti patigmaan ken kadag iti kaarubayo, ken dagiti opisyalis ti baranggayo, nga agdalos ken agipakni kayo kadag iti warayo, tapno maprebentaran ti panagado ti lamok adingke, nagsaya at kuman. Mabalin asaan ka kumaan adingke, ken saan nyo kumamat analako ti balayo, nga iso ti inusar mo a pinagpaagas, gapo iti critical idi a kasasad mo. Ala, pagayam ammumton, ket agbalin ko mga adal, ken ulidan ti kasasaad yu ita iti agdama, a makikabkabbalay iti kabsat ti asawam. Mainayon ko pa'y pagayam. Didilawan ti harap-harapan na panang bastos mo, iti opisyal ti baranggayo ket kapitan pa'y dayjay nakasangom. Nakikabbalay kayo iti abirat mo, ngam di mo mat'amutag pakumbaba, kayat mo pa'y alabanan. No may papanmet iti nalakoyo abalayo, masukatanto dayta, no agsalukag kayo, aggaget kayo ngagtrabaho, agtinulong kayo ng agasawa, agtinunos kayo. Ken suruwen nyo ti agpakumbaba, tano natangsit kalata, awan agbayag at trabahom, awan agbayag a pagyanam. Iso nga agbalbaliw kan, tapno mabindisyonan ka. Kan siyempre, ti nakaigapuan ti parikot mo, kat di kinasadot mo nagdalos. Masapol ti kinamanagdaldalos pagayam. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Jennifer ti Ilocos Norte. Dito'y drama tayo, ken ka Manong Roger. Inyornos para iti script ni Nestor Marcos. Ti original writer iti ken ka Manong Roger ken anaraar tinamnama. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.